Instituto Superior Cristal. Viva ISC! Instituto Superior Cristal hanesan instituisaun privada ne'ebé eziste iha tinan 2001. Daudaun ne'e, Instituto Superior Cristal ninia klase iha Polo Baucau, Polo Same no Polo Aileu. ISC iha fakuldade rua no programa mestradu ida, mak hanesan Fakuldade Siénsia Edukasaun iha departamentu 10, mak hanesan Departamentu Matemátika, Kímika, Ekonomia no Kontabilidade, Psikolojia, Língua Inglés, Língua Portugés, Fízika, Biolojia, Sosiolojia no Departamentu Informátika. Fakuldade Siénsia Saúde iha departamentu tolu mak hanesan Departamentu Enfermajen, Departamentu Parteira no Departamentu Fizioterapia. Programa mestradu Instituto Superior Cristal ho ninia espesialidade iha área Jestaun Edukasaun no Teknolojia Aprendizajen. Atu garante kualidade edukasaun la'o ho di'ak, institutu prepara fasilidade sira hanesan edifísiu, sala de aula ne'ebé kompletu ho fasilidade hanorin, laboratóriu saúde no edukasaun, microteaching, biblioteka, wifi gratuita no seluk tan. Daudaun ne'e, Instituto Superior Cristal loke ona inskrisaun ba estudante foun, estudante kontinuasaun husi diploma tolu, no estudante transferénsia ho ninia kritéria mak hanesan tuirmai ne'e. Viva, viva, ISC! Viva, viva, Instituto Superior Cristal! Viva ISC! Viva, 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 ha'u-nia alma mater! Hakarak hetan kualidade edukasaun ne'ebé excelente no promove imi-nia talentu iha área oioin, mai rejistu agora iha Instituto Superior Cristal. Instituto Superior Cristal. Saber é progredir.